Kan Chin tuanbia a biapi bikmi caan a kan phan ti kha kan van nolh ṭhan ko lai. Ral khat lawng si loin ral hnih kan tuk lio caan a si. Kan rian kan i khinmi hi double in a let hnih in kan i khinh lio caan a si. Hi ral hi kan tei a si ahcun kan techin fapar tiang ram timi kan ngei lai i Chin miphun tiah vawlei cungah kan dir kho lai. Hi ral hi kan tei lo a si ahcun ram kan ngeimi a lo lai i miphun dang kut cungah phan lai i kan miphun zong tuanbia ah aa ṭialmi miphun kan rak si te lai. Miphun lo hi kum 50 kum 100 lawng ah a lo tiah nan ruah sual lai. Kum 200 kum 300 a rauh hnu ah miphun hi a lo tawn i kan i ralrin lo a si, ka ral kan tei lo a si ahcun kan miphun lo lai ti kha fiang ngaimi thil a si caah atu lio hi ramchung ramleng in kan ngeih mi vialte le kan nunnak pakhat te um tiang in kan ram kan dirkamh lio kan miphun a lo lo nak ding ah hehchet tiah thazaang kan chuah lio a si. Europe ummi vialte zong nan ngaihchiah nan sining vialte nan pek nan i telmi cungah tampi kan i lawm i hi nak tam deuh zong in tel a hau ti kha hmasa bik ah van langhter ka duh. Kum 70 le kum nga chung ralkap uknak ṭhalo kan do i atu lio caan te theng zong ah hin kan ralkap hna cu ruahpi lakah, thli lakah, cangvut lakah, khuasik lakah hriam an i put i ral an tu hna. Annih cu zan a si lai nain zan zongah it kho lo, zan zongah ral he an i pel. Chun zongah ral he an i kap. Ruahpi sur zongah ral lakah cuticun siangnawi meithal he ral an tu i an nunnak an thap cuahmah. Cucu kan miphun nih a herh caah kan miphun a lo lo nak hnga ding caah an duty kan miphun nih a kan phorhtermi ṭuanvo an lak caah a si. Kan ram nih a kan khinhmi ṭuanvo kha cu kan pasal ṭha nusal ṭha hna nih an phorh i ral an tuk cuahmahmi a si. Ule nau hna hi ral kan tuknak ah hin kan miphun zapi te kan i tel a si cun kan tei lai ti kha a fiang. Cucaah cun ral tei khawhnak hnga ding ca pathum a herh ngaimi te tuzan caan hi van chim ka duh. I a pakhatnak ah hi raltuknak ah hin atu Europe, America, Canada, Australia, Asia ram i ummi vialte, kan ram chung ummi vialte pumkhat tein rian kan ṭuan hau timi hi ral teinak ding ca i a muru cu si. Europe vialte a ummi hna thazaang nan chuah i tuzan caan zong siseh, a ra lai dingmi caan zong siseh, thazaang nan chuahmi nih hin ral teinak caah a liannganmi thil a tuah khawh ti kha nan lungthin chungah nung seh law ka duh. Burma ram tuanbia kan zoh a si ahcun thongkhat le zakua le 48 58 karlak kha Rangoon cozah timi te lawng a tang tiangin hriamtlai tlangcung hriamtlai hna nih an rak doh natein zei ruang ah dah an rak tei lo ti si cun khaka lio i party aa ṭhenmi phasa pala kha Kawl miphun kan lo lai hi a dang miphun hna nih an kan tei lai hi an ti an lung aa rual. Party a simi lawng si loin hriamtlai a simi hma a lan phiu a lan ni pawl zong kha hihi cu kan do ṭi lo cu a ngah lo hi ti anmah le mah an i domi vialte kha an ngol i ral an tu ṭi. Kawl miphun vialte kan lungthin aa rual lo cun ral nih in kan tei lai hi kan lo lai hi tiah an hmuh caah an lungthin aa rual i cuticun ral an tuk ṭhan caah nihin ni tiangah ralkap uknak le miphunpi ruahnak a nunnak hi si. A herh caan ah an von i hlum i a herh caan ah rian an ṭuanṭi caah cuticun atu tiangah anashin pawl an nunnak hi si tiah kan ti khawh. Cucaah cun von i hlum kha ral teinak caah a biapi tuk hringhran i thazaang chuah ti kha a biapi tuk hringhran. Pau dothlennak kum thum chungah zeitluk in dah thazaang kan chuah ṭi ruangah ral kan tei timi nan mithmuh kuttongh a si. Hi ral kan teinak le nihin ni dirhmun ah ralkap sakhan kan Chin state ah 60 dengmang ummi in paruk tiang kan thlak khawhmi hi nangmah keimah nih ral kan to kan tuk ṭi caah a si. Kan ṭan ṭi caah a si. Lungrual tein kan kal ṭi caah a si ti kha hika hin tawi tein van langhter ka duh i kan zapi te nih hi dothlennak ah hin lungrual te kan kal ṭi hna lai. kan ruahning aa khat lomi minung a phung si. Pakhat le pakhat zong kan kalphung zong aa lo lo men lai. Asilole kan dirhmun zong aa lo lo men lai. Kan ruahning zong aa lo lo men lai. Asinain aa lawh dingmi cu kan miphun kong ah kan miphun a nunnak a thihnak kong kan i lawh hau. Kan ram a hmun ding le hmun lo ding kong ah khan kan i lawh hrimhrim a hau i cu nih cun van kan hlum sehlaw lungrualnak biatak tein ngei usih law hi dothlennak kha kal usih tiah pakhatnak ah van sawm ka duh ko hna. A pahnihnak ah a biapi bikmi cu kan tei hrimhrim lai timi lungput ngeih a si. U le nau hna kan tei hrimhrim lai timi ruahnak na ngei lo a si ahcun na ngeihchiah na pe siang lai lo. Na nunnak zong na pe siang lai lo i kan tei hrimhrim lai timi kha kan lungthin chungah a nun bak a hau. Kum 70 le kum 9 dengmang Burma Army aa timi hna 1945 an rak dirmi hna hi nihin ni tiang an tuanbia kan zoh a si ahcun atu lio caan hi an lungthin a tlak bik caan a si. An thazaang a der bik caan si. Ral an sungh bik caan si. A thimi zong an tam bik caan si. Ralkap in a tli a lemi zong an tam bik caan si. A si mio tan si ṭhan ah cho tiang a tlak tiang in tuanbia um bal lomi tlakchiatnak an ton caan si. Tlangcung miphun umnak vialte ah an ralkap vialte an sungh pakhat hnu pakhat, huat hnu pakhat hnu pakhat an thlah i kan hmuhmi kha atu lio caan a si i an niam bik caan le an thazaang a zor bik caan, an lungthin a chiat bik caan si. U le nau hna, cucu kan teinak hnga ding ca i a biapi taktakmi cu si. A pahnihnak ah ral kan dohnak hi u le nau hna kan ram a si, ramleng a si lo. Kan ram cu pupa chan in kanmah nih kan ngeihmi a si i Pathian nih thlua a kan chuahmi si caah hi kan ram ngei ah ral kan tuk caah hin kan tei hrimhrim lai. Cu kan tei hrimhrim lai caah khan kan zapi te nih cu tei khawhnak hnga ding caah cun zeitindah kan kal lai timi kha fek uan tein bia kan i ruahmi hna le kan zapi te nih kan ṭuan lai tiah hmai kan i thlakmi hna hi biatak tein ṭuanṭi hna sulaw cu nih cun teinak a kan phakpi ko lai. Cucu teinak lungthin ngeih ding ca i ka van chim duhmi si. A pathumnak teinak lungthin ngeih khawhnak ding hnga caah Bawipa nih a kan pekmi ram a si. Kan miphun zong hi Pathian nih thluachuahmi miphun kan si caah ahohmanh nih a kan tei lai lo. Bawipa nih a kan pekmi ram cu amah nih a kan kamhmi si caah a kan hi miphun caah a kan pek hrimhrim lai timi lungput he ral kan tuk i rian kan ṭuan a si ahcun teinak kan phan hrimhrim ko lai. Cucu le nau hna teinak hmuh khawhnak hnga ding ca i lungput kan ngeih ding ah ka van in chim duhmi hna a si. A pathumnak ah a biapi ngaimi ral kan tei khawhnak hnga a biapi ngaimi cu a caan a si. Atu lio caan thengte hi ral tuk lio caan bak cu a si. Atu lio caan thengte hi ral teinak ding a caan bak cu si. Atu lio caan thengte hi kan ngaihchih vialte kan bung dih i kan ram le kan miphun caah kan pek dingmi caan cu a si. Zei ruangah? Van zoh u law a pakhatnak ah 1948 i kum 2021 tiang Kawl miphun dothlennak a chuak bal lo i Kawl miphun nih hriamtlai in ral an do bal lo. Atu ahcun Kawl miphun hriam an i tlaih i Kawl miphun nih uktu hna kha an doh vemi hna caan a phanh caah the whole Burma pi in miphun zapi in ral kan tuk lio caan a si. Cucu atu lio caan thengte i kan i sel ve dingmi le ral tuk dingah a biapi tukmi caan a si tiah ka van chim duhmi cu si. A pahnihnak ah atu lio caan tluk hi ralkap an sungh le ralkap an tlachiat um lo tiah ka van ti cangmi kha si. A pathumnak ah tlangcung hriamtlai bu vialte nihin ni tluk i kan i hlummi caan hi um bal lo. A hlan ahcun alliance timi tapawng suh tampi kan ngei ko lai e, asinatein atu bantukin rian ṭuanṭi hi a rak um bal lo. Atu cu kan zapi tein rian kan ṭuanṭi hna i kan zapi tein hriam kan i tlaih dih hna i policy pakhat tangte ah kan kalṭi hna tikah kan ṭhawng ngaingai. Aho nih cu ka cun rak kap u, aho nih cu cu rak tuah u ti a hau lo in khika cun cu an tuah cun kannih hika kan tuah a hau timi kha kan theih. Zeiruah ah cun a caan nih a van kan pek caah a si. Cucu caan cu zeidah si ti cu IT caan si. IT caan si tikah kan telephone chungah kan WhatsApp ah kan Signal ah kan Messenger ah second pai minute pai in kan i pehtlai kho hna i cu nih cun kan dothlennak hi teinak nganpi a hon chuahtermi cu a si. Ca cu u le nau hna atu lio hi raltuk caan bak teinak hmu ding caah ṭuan ding caan bak cu a si. Cucaah cun Europe ummi, America ummi, Canada ummi, Australia ummi, Asia ummi kan zapi tein Pathian nih a kan pekmi thluachuah kha kan bungh caan a si ko. U le nau hna atu i ramleng a phanmi vialte hi ramkhel ṭhat lo ruangah naingai i ṭhat lo ruangah ramdang a phanmi kan si. Refugee asylee pakhat khat chingchang kan si dih hna. Cu nih a sawhmi cu kan ram ṭhat lo ruangah ramdang ah phanmi kan si. Cu ramdang a phanmi nih cu kan ram ṭhat ding ah ṭuanvo kan ngei ti kha hika hin kap khat lei in van chim khawhmi cu si. Ca cun ramleng a phanmi vialte nih kan pocket chung a ummi kan bazal chung a ummi lawng si lo kan ngeih rih lomi zong cawi in atu lio caan hi ral kan doh ding caan cu a si. Le nau hna tunai ka chim cang ramtang ah ral atu cuahmah mi an rawl ei din ka an si ai an ka an ka hman dingmi kuan zen meithal a zapi tein raltuk cu aman a fah tuk caah nifatin te cu bantuk pekchanhnak kan tuah lawnglawng cu ral an tu kho lai i luatnak kan phak lai caah hin nan zapi tein hi caan lio theng te hin nan ngaih na hmiah in von bung ko rih u tiah kha hika hin ka van i sawm hna. Cucu pathum cu ral teinak ca i a biapi taktakmi cu a si. Pakhatnak kan i hlum hau. Pahnihnak ah kan lungthin ah teinak lungthin kan ngei hau. Pathumnak ah hi caan thengte ah hin ral kan tuk thiam i thazaang kan van hlum i cuticun caan kan hman thiam hau ti kha hika hin van chim ka duh ko. A si kon ah hi dothlennak in ahodah ṭuanvo ngei bik ramchung ramleng a ummi hna kan Chin miphun nih ṭuanvo kan ngei tiah kan ti cang khah. Cacun hi vialte a phortu ding hi atu hika hin kan kan Global Chinland Club Coordinator le Europe ram a ummi Chinland Club ṭuanvo ngeitu asilole a dangdang ṭuanvo ngeitu lawng si loin Chin miphun a simi paoh nih hi dothlennak hin ṭuanvo kan ngei dih hna ti kha kan philh lo a biapi ngaingai lai. Kan ram chung a ummi hna nih anmah si tawk in an phorhmi a rit ngaingai. An ngei na hmia an, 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 an thap dih. Bom lakah, zen lakah, kuan lakah, meithal lakah, vanlawng lakah, helicopter lakah mipi nih kan ralkap pawl le dohthlengmi a tuahmi hna vialte a si khawh chung an pek hna. An ngeih lo chun ramca le miphun ca an pek i cuticun ramchung minung an cawlcang cuahmah. Ramleng nang le kei zong kan ngeihmi hmuam kan ngeihmi thapin nihin ni caan hin ṭuanvo i khinh dingin tuanbia nih a kan pekmi ṭuanvo kan ngei ti kha hika hin van chim ka duh ko. Atu tiang ah hin ralhrang nih an kan hrawhpiakmi kan inn hi 2640 le inn kua a si cang. 2640 le inn kua an kan hrawhpiak i hi nakin a kai lai ti kha a fiang. Cun kan biakinn an kan hrawhpiakmi hi 77 a si. Biakinn he aa pehtlaimi inn an hrawhmi hi 35 a si. Sianginn an kan hrawhpiakmi hi 49 a si. Siang kai khawh lo ding in sianginn kha an i sel i an hrawh ko. Cun sizung sipeknak sekhan pawl an hrawhmi hi 26 si. Damnak a kawlmi hna le a zawmi hna umnak zawn kan hrawhpiak i cuticun ralhrang hna nih hin kan miphun hrawh, kan institution vialte hrawh i cuticun tuah dih kha an kan timh caah cu ral cu kan zapi te nih doh ding ah ṭuanvo hrim kan ngei i kan zapi te nih ṭuan ding i thaw hna usih tiah ka van in sawm ko hna. Cucaah cun Emergency National Security Fund 2024 kan ti i ramleng a ummi kan miphun vialte nih minung pakhat ah US dollar 500 nak tlawm lo ka van nolh than lai. Minung pakhat ah US dollar 500 nak tlawm lo thaw u silaw kan ram le miphun caah i tel hna usih tiah atu hi vawlei cung zapi tein sawm kan si. Keimah tel in kan miphun vialte nih a tlawm bik US dollar 500 thawh in cuticun ram le miphun caah van i tel hna si tiah kan i sawm ko hna. Hi nih hin kan miphun luatnak a phakpi lai tiah kan zumh. Hi nih hin kan ram fek tein kan dirkamh khawh lai tiah kan zumh caah kan zapi tein.